ጎበዝ የዘመን ሰላምታ ሲመጣ ደብዳቤ ጤና ይስጥልኝ ተመልካቾቻችን እንኳን ለገና በዓል አብሮ አደረሰን የዕለቱን የፉገራ ዜና እናቀርባለን። የቀድሞ 4 ኪሎ ሰፈር ነዋሪና በባለሙያነታቸው የታወቁት የአቡሽና የመስረት እናት ወይዘሮ ልፍነሽ ነጋ ለገና በዓል ዶሮ ለመግዛት ገበያ ሄደው የዶሮን ዋጋ ሲሰሙ በገበያ ውስጥ ለሽያጭ ከቀረቡት ዶሮ ውስጥ አንዷ ብላ ለጩኸቱ መልሳለች። በቅርቡ ኢትዮጵያ ውስጥ በተካሄደው የ7ኛ ብሔር ብሔረሰቦች ህዝብ በዓል ስነ ስርዓት ላይ ማንኛውም የዓለም አቀፍ የስለላ ድርጅት ባልጠረጠረው ሁኔታ አገራችን ኢትዮጵያ በአፍሪካ ውስጥ የመጀመሪያ ኒውክሌር ጦር መሳሪያ ባለቤት መሆኗን ጭምጭምታው ተሰማ። ዜናውን የሰበረው አለማጩ ሪፖርተራችን ጩኸት የተሰማ ሲሆን በዘገባው መሰረት ይሄ የዓለም አምባገነን መሪዎችን የሚያስቀናው መሳሪያችን ዩራኒየም አተምን ኢንሪች አድርጎ በመከፋፈል ሳይሆን የሚሰራው በቀላሉ የሀገራችን ብሔር ብሔረሰቦችን በመከፋፈል ነው። የኢትዮጵያ ፌደራል ስርዓት ከተሳካ ለዓለም ምሳሌ ይሆናል። ካልተሳካ ግን ኒውክሌር ቦምብ ነው የሚሆነው። የተወሰኑ የአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ 6 ኪሎ ተማሪዎች ጥንታዊ የሆነችውን ሉሲ ድንቅነሽን ከኢትዮጵያ ብሔራዊ ሙዚየም ሽልበላ ኦቨርናይት ለመጨፈር ሙዚየሙንና ዩኒቨርሲቲውን የሚያገናኘውን አጥር ስትዘላይተው ታዝበዋል። የሙዚየሙ ዋና አንትሮፖሎጂስት ዶክተር ሽመልስ ሸጉጤ እንደጠቆመው ሉሲ አይደለም በዚህ ኤሌክትሪክ መብራት ባለበት ዘመን ጥንትም በችቦ መብራት በሚወጣበት ጊዜ የወጣላት ጨፋሪ እንደነበረችና የስክስታ ዳንስ ለመጀመሪያ ጊዜ ለሀገራችን ያስተዋወቀችው እሷ መሆኗን የትከሻ አጥንቷ ላይ የተደረገውን ጥናት መደገፍ አስረድቷል። የህዳሴን ግድብ ግንባታ ያካሄዱ ያሉት መሐንዲሶች የግድቡ 65% ሰርተው እንደጨረሱና ለአሁኑ ግድቡ ላይ የሚደረገውን ስራ አቁመው ለኢትዮጵያ አዲስ ሐውልቶች ግንባታ ላይ ኮሚሽን እንደሚደረጉ ሪፖርተራችን እንዳለ የቆምላቸው ዘግበዋል። እኚህ መሐንዲሶች 3 ግዙፍ የሆኑ የቀድሞ ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊ ሐውልቶችን በላሊበላ በአክሱምና በአዲስ አበባ መስቀል አደባባይ ላይ ለመገንባት ተዘጋጅተዋል። የግንባታው ስራ አስኪያጅ አቶ ጉሩማ ሰፋ እንዳስረዱት የእነዚህ ሐውልቶች ግንባታ በአገሪቷ ውስጥ ያለውን የሐውልቶችን እጥረት እንደሚቃረንና የባቡር ሀዲድ ሲዘረጋ ለሚፈናቀሉት የአቡነ ጴጥሮስና የአጼ ሚኒሊክ ሐውልቶች ማጣጫ እንደሚሆን ጨምረው ገልጸዋል። ሐውልቶቹ ሞዴል የተደረጉት አንደኛው በሞስኮ የሚገኘውን የሌኒን ሐውልት፣ ሁለተኛ በቤጂንግ ያለው የማኦ ዜዶንግ ሐውልትና ሶስተኛው ደግሞ በፒዮንጋንግ በሚገኘው የኪም ኢል ሱንግ አወር ዲር ሊደር ሐውልት ሬፕሊካ መሆኑን ሪፖርተራችን ጨምሮ ገልጸዋል። በዚህ አስደሳች ዜና ወደ ማስታወቂያው እንሸጋግራለን። አረጋሽ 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 ጠላ ቤት አረጋሽ ሉ ዘመኛውን ያረጋሽ ኮረፌ ጠላን ይቆንጩ። አው ለዘመናት የሰራተኛ ሰፈርን ቀውጢ ያደረገ ያገሩን ጠላ ጠማቂ ያሳፈረ ሚስጥሩ ያልታወቀው ያረጋሽ ኮረፌ ጠላ ለሁሉም ይስማማል። ለልጤም ሆነ ለችስታ እንዲያውም ለዲያስፖራ በተለይ ዶላሩ ሲጠፋ ሄነሲን ዘርሮ ዮሐንስ አራምዴን በዳዴ ያስኬደ ጠንካራ ጠላ ነው። ፍሬውን ጀብደኛ አፍቃሪውን ቀናተኛ ሚስትንና ልጆችን የሚያስወግር አንዳንዴ ራስን የሚያስወግር ጉበት የሚያስተፋ የቡዳ አይን የሚያጠፋ አስማተኛ ኮረፌ ጠላ። አው ቅምቅማን ሲያስቡ አረጋሽ ኮረፌ ጠላን አይርሱ። አረጋሽ ቀውጢነሽ አረጋሽ አረጋሽ ጠላ ቤት አረጋሽ ተመልካቾቻችን ያለፈውን የፉገራ ኒውስ ቀላል ወዳችሁታል? ሜን የፌስቡክ ፔጃችንን ቀውጢን ያደረጋችሁት እኛም እናንተን እንደዚህ እቀፍ አድርገን ነው የምንወዳችሁ። ወይ ፍቅር አበረታሽ ለሆነው ኮሜንታችሁ በጣም ነው የምናመሰግነው። ከኮሜንታችሁ ደግሞ ለተወሰኑት እንመልሳለን።
You wasted my time. No, you didn't. I know you just didn't waste my time. Girl. Alamudi is not even Ethiopian. His father is shirt labash. Abba. ይቅርታና ሰውየው ኢትዮጵያ ውስጥ እስከተወለደ ድረስ የሰውየው ኢትዮጵያዊነት ያንተ ወይም የኔ ሳይሆን የሰውየው የራሱ መብት ነው። አገራችን ውስጥ አይደለም ሽርጥ ለባሽ ልብስም የማይለብሱ ብዙ ዜጎች አሉን። እንኮራበታለን። ከባዱ ጀለሳችን ማዶሻ ራስ ለዚህ ኤፒሶድ ስላልጻፈልን ትንሽ ቅር ቢለንም ግን የሱ ቢጤ አንዱ ይሄንን ጽፎልናል። ምን አይነት ዶማ ራስ ነህ ካላሞዲን እንደዚህ የምትለው? አንተን እስከነ ማቀነባበሪያ መሳሪያ በላውንቸር ነበር ማጋየት። ዝም ብለህ በርገር በቀደደው አፍ ትለፈልፋለህ። ገጣባህም በሚስማር በስቶ ብይ መጫወት ነበር። ይህ ሁሉ ግን ጀለስ ነው አይደል? ይተናግሮ አናጋሪ የሆነ የበሰበሰ ጥንባሳ። አዎ ጀለስ ነው። ግን አትበሳጭ እሺ። እንካ በቃ ላንተ ይሁንልህ። እንካ ያዝ። ይገርማቸዋል። የነዚህ ቢጤ ጀግኖች ሲበሳጩ የሚታያቸው የመሳሪያ አይነት ብቻ ነው። ላውንቸር፣ AK-45 ምናምን ነገሮች። Jealous. Dude, I used to like Alamudi, but you brought out good points. I have to make my own research. Thanks anyways. አንቺም ሁን አንተ ይሄንን የጻፈው ይመች ነፍሱ። በዚህ አጭር ኮሜንትሽ ጭፍን አማኝ አለመሆንሽንና ሐሳብሽን የምትቀይሪው ሰው ባለው ሳይሆን ራስሽ አጥንተሽ የሚደርስበት መሆንሽን ተረድተናል። ስለዚህ respect is important. ማንም የሚልሽን አትስሚ፣ especially Fugera news ከሚባል ጣቢያ። This is a very smart Fugera, which keeps it real, but you need to also keep it fair by giving it to some of the Fugera oppositions as well. That way we learn fairness and meaningful opposition. Meaningful opposition. የምትለው ገብቶኛል። ግን ለኔ opposition ቃሉ ራሱ ደስ አይለኝም። የሂሳብ መምህራችን ወይዘሮ ይፍቱ ስራ እንዳስረዱት የቃሉ ትርጉም ተቃራኒ ማለት ሲሆን የአንድ ቁጥር ተቃራኒ ደግሞ ኔጋቲቭ ነው። እኛ ደግሞ ኔጋቲቭን አንወድም። የምንወደው ፖዚቲቭ፣ ፕሮግሬሲቭ፣ አልተርኔቲቭ ምናምን ይሁን ነው። ስንቃወም ደግሞ የምንቃወመው ድርጊቶችን ወይም ሁኔታዎችን ነው እንጂ ሰውን ወይም ድርጅቶችን አይደለም። አንዳንዴ ለቀልድ ካልሆነ በስተቀር። I joke. ለምሳሌ የዓለምን ፕሬስ ነጻነት የሚመዘግበው CPJ ሪፖርት 2012 በወጣበትና ኢትዮጵያ በአፍሪካ ውስጥ ለጋዜጠኞች ሁለተኛ መጥፎ ሀገር መሆኗን በተዘገበበት ሳምንት There's been a crackdown on the press. የኢትዮጵያ መንግስት የቱሻይ ሰብአዊ መብት በዓል ሲያከብር በዓሉ እየተከበረ ያለው ሰብአዊ መብቶች ለሁሉም በሚል መሪ ቃል ነው። ይህን ድርጊት እንቃወማለን። በተመሳሳይ ሁኔታ ሌላ የምንቃወመው ድርጊት እሳት ቴሌቪዥን አገራችንን ጋዜጠኞችን በማሰርና የሰብአዊ መብትን በመንፈክ ከሚበልጠን አገር ኤርትራ ካንዷ ኮሚኒቲ ኦርጋናይዘር ተብዬ ጋር የተደረገውን ቃለ መጠይቅ ወይንም ማሽቃበጥ ነው። አብረን እንየው። Privilege to introduce to you Sophia Tasfa Mariam, an Eritrean community organizer, right? Am I right? Sure. Yeah, yes. Community organizer. Sophie, welcome to ESAT. Thank you for having me. And it is really an honor for me to have you today in our studio. And we're going to be discussing Eritrea is going to meet 6 of the 8 Millennium Development Goals in 2050. Is that true? Like in universal education, gender equality. Yeah, it's not that, they keep telling us about what the government is. The government is the people in Eritrea. The government is part of those people, and the people is part of the government. President Isaias's best friends are his people. You'll see him all around the villages. Every day he's in the villages. Ordinary Eritreans are his best friends. ታዲያ በመቶ ሺህ ወደ ኢትዮጵያ የተሰደዱ ያሉት ኦርዲናሪ ኤርትራዎች አይደሉ ማለት ነው? When there were no bodyguards or nothing, because who is he protecting himself from? And the president of Eritrea is the same. He's very close to the people. In the end, Meles turned out to be the worst thing that happened to the Ethiopian people. For us, we've managed to keep President Isaias grounded. But there are some people who argue that there is no democracy and freedom of expression. Those things in Eritrea. And you also against this
allegation. What do you Yes, think because about that? you were there at our festival, right? Yeah. And the ambassador presented there. his presentation, Yeah. and the floor is open for anybody to ask any questions they want to. So we ግራ have ገባኝ። አሁንም many, ስለ many ኤርትራ ነው የምናወራው? avenues that Eritreans use to communicate their grievances, their ideas, their opinions of what they want in their government. በልምሽ ነው? At least people can write on the newspapers, can go on the radio. You can write in the television. newspapers too. ግን In Eritrea, we don't have a free press or a free independent press because we don't have the resources. There's no money there. አሪፍ President Isaias was interviewed by two Ethiopian journalists, Elias Kifle And then and Seleshi. Seleshi, yeah. And I don't remember the exact word he said, but he said with regard to access to the sea, Red Sea, he said the sky is the limit. We can use it together. You know? Yeah. So Yes, the sky is the limit. You know, there's many things that two countries can do. Eritrea's ports are there for anybody's use, including Ethiopia and most especially Ethiopia. yeah. And the terms are always reasonable. So Eritrea is considered by some, for example, the United States, and accused by the government of Ethiopia of destabilizing the region. Yeah. Is that true? How far is that true? Like, Of course, it's not true, but I mean, I know it's not true, but what do you say about that? well, they cannot bring a single occasion where Eritrea has done anything. And, another one is harboring, training, financing armed oppositions. You know? Yes, Ethiopian opposition. Yeah. That's all not true. yeah it's all true There As was, if- there yes. was a statement about the tax, you know, Yes, refugee as if tax. we're crazy people that don't know what's good for their people or what's good for them, or that we're afraid of this government, so the government's going to make us pay 2%. There's no such thing. It's all a fabrication of people that deliberately want to distort the image of Eritrea. Thank So- you, Sophie. You're welcome. Thank you very much. Thank you. Because of Very that. Thank you. ተመልካቾቻችን በዚህ ሰዓት እያስታወቃችሁ ከሆነ አይፈረድባችሁም። ወደ ኤርትራ የአንድ ጉዞ ትኬት ለመግዛት እየተረባረባችሁ ከሆነ ደግሞ ኢሳት ቲቪ እዛ ጠቅልለው እስኪገቡ ድረስ ጠብቁ ብለን ከዚህ ከፉገራ ጣቢያ መግራችኋለን። ከዚህ ጠንከር ያለ ቃለ ምልልስ ማየት ከፈለጋችሁ ደግሞ በዚህ ወር ክብሩ ጠቅላይ ሚኒስትራችን አቶ ኃይለማርያም ደሳለኝ አልጀዚራ ላይ ቀርቦ ነበር። እሱም እንደስሙ ሃይ ዴፊኒሽን የሆነ ጥገራ አፋጣጭ ለሆነችው ጄንዳንተን አስረክቧል። Thank you very much for talking to us on My pleasure. Talk to Al Jazeera. What about the ethnic divides? What sort of impact does that have on governance? Not everybody agrees with that. You've got big problems in the country regarding the Muslims, the ongoing demonstrations, thousands of people sitting in jail. The government has nothing to do with ethnic, religious groups. And therefore, it's But you up do, to you've imposed this No, law. Bella. No, there is no imposition of law. They are not the ones, as a government, telling them to follow this doctrine or that doctrine. It's up to the religious group themselves. So I think that has to be very clear in everybody's. ታዲያ እዚህ ምንድነው ቲቪ ላይ ምርጫ ይካሄዳል። ስለሆነም እድሜያችሁ ከ18 ዓመት በላይ የሆናችሁ የሀገራችን ሙስሊሞች በየቀበሌያችሁ በሚገኘው የምርጫ ጣቢያ በእለቱ በመገኘት ለሚቀጥሉት 5 ዓመታት ተቋሙን የሚመሩትን ሃይማኖት መሪዎች ፍትሃዊ ዲሞክራሲያዊና ነጻ በሆነ መንገድ እንድትመርጡ የኢትዮጵያ ዑላማዎች ፈትዋና ዳዕዋ ምክር ቤት ጥሪውን በአክብሮት ያቀርባል። Political repression is rife in the country. I mean, you are in a position that you've got political opposition, thousands of them languishing in jails. Is this something that you are going to try and confront? That's not true. There are no political opposition that are languishing in prison, number one. And there are no other political activists that are languishing in place. Government is under the law. It's below the rule of law. So the rule of law has to work in the country. Law, isn't it? Yeah. The Ethiopian government also brings them to the court, to the rule of law, to the due process of law, and they will be sentenced according to their... Because the government is accused of using the fight against the Ogaden rebels, for example, as a means of repressing those that they feel the need to repress. That's not the reality on the ground. Reality is on the ground, facts on the ground. The fact on the ground. Reality on the ground. The fact on the ground. But anyway, for us... But would you go back in without preconditions this time, at least no, sit at the table with a blank slate and start again? Constitution is not a precondition. So no talks then? Yeah.
everything should be under the constitution, and if you don't accept the constitution, there is no way you can negotiate, because you cannot change the constitution. The constitution is the constitution. Constitution is the constitution. The constitution is the constitution. The constitution matrayes already. Good job, HD. Got that. You have a policy where you take land away from many of the poor and you hand it over to multinationals. It's called a land grab. It's directly linked to your food security problems. It's not. Who are those who are saying a land grab? First of all, it's not a land grab. When you say land grab, it means that you are giving a land from the poor to somebody else. But that's exactly what you're doing. Oh, snap, son! Yes, because the government owns all the land, but if you leave that land, you take it back. Yeah, sure. So you are there is nothing accused called of land grab. forcing the relocation of indigenous people. No, that's not true. HD, makad kalebh yakakad style. I did not have sexual relations with that woman. እንደዚህ ሳይሆን Absolute falsehood. Not a single newspaper has been closed by the government. Not one. Not one. እንደዚህ ነው ቀጥል I think, genuinely speaking, there is no such kind of thing which has happened for giving land to investors, be it local or foreign. So the truth is, ይዘሽው አልመጣሽም ዛሬ I don't want to see, work for my own legacy. What I want is to see that my people has come out of. አይከፋም ለዛሬ በቃ ያለቀ ነው አይዞህ የታባቷች ደግሞ በቃ ሌላ ጊዜ አናገኛት አይዞህ ወንድ አይደለ እንዴ ኮስተራል በሲፒጂ ሪፖርት መሰረት በሀገራችን እየመነመነ ያለውን የፕሬስ ፍሪደም ለሀገሩ አዮ ፕሬስ ፍሪደም ምናምኖችን አሳጥር ለምን የቁርጥ ቀን ልጅ እኮ ቼክ ሊቆርጥልን ነው እንሂድ ወላ ሁላም እኮ ቁርጥልን በላ እንችላለን ታዲያ እንደዛ አትልም ተመልካቾቻችን ይሆን አስቸኳይ ጉዳይ ስላለን የዛሬን ፕሮግራም እዚህ ጋር እናቆማለን ከመሰናበታችን በፊት ግን ከናንተ አንዱ ባንድ በር ላይ ምስሉ የሚገኘው ወጣቱ ወረኛ ምህረት ታፈረ ከዚህ ዓለም በሞት እንደተለየን አስረድቶናል ይሄ ፊቱን ለኛ ያበደረው ምህረት ታፈረ ለዋለልን ታላቅ ውለታ በጣም እናመሰግናለን ሁላችንም የምናውቀው ከኪሳችን የማይጠፋ ባንድ ወቅት አይደለም ቆሎ ደፍተን ገበያም ሄደን ዶሮ የምንገዛበት አሁን ለንቁላል እንኳን ባይበቃም የምህረት ታፈረ ፈገግታ ግን ከኛ ጋር ለዘላለም ይኖራል ነፍሱን ይማር በሉ ጀለሶች EthioTube እና Facebook ላይ አትጥፉ የፉገራ ዜና ካለ ጠቆም አርጉን ደናውኑ ልጆች ደናውኑ የዛሬ አበባዎች የነገ ፍሬዎች ደናውኑ ልጆች በሬንጂ አቤት ባለፈው ግን እንደዛ ስቅስቅ ብለህ አለቀስከው ከምርቅ ነው አንተስ ጥቁር በጥቁር የለበስከው የምርህ ነው የገባሽ ቺርስ ለጤናችን ከቅምቀማ በኋላ የት ነን የሚገራርሙ ቺኮችን እናስመጣለን ይመችህ ያራዳ ልጅ ቺርስ ለምን ቤርጎ ይዘን አንጫወትም ቤርጎ ሆቴሌ ማለትህ ነው አንቺ እንደፈለግሽ ቺርስ እንዲህ